Hkawp tingnyang up hte tengman ai tara agyi ni, dai ni du sa ai nu wa hpunau ni hte manaw manang ni yawng hpe ngai shawng nnan hkungga jaw dat nngai law. Ngai na shaga mying gaw Jan Maran Nang San re. Ya dai ni ngai shanglawm shingjawng na ja chyum daw gaw, Ga Shagawp laika, daw kaba 11, kaji 1 kaw na 10 re. Yehowa gaw n man ai joi jang hpe matsat nna, tengman ai joi si hpe ra sharawng nga ai. Gumrawng gumtawng yang, kaya kahpa pru, myit shagrit ai wa hpaji byeng ya lu. Tengman ai ni a malang ai myit shanhte hpe awn wa nga ai. Myit magaw ai wa chyawm gaw, myit magaw ai ni a hkalem ai myit shanhte hpe shaza kau na ra ai. Sindawng kahtet ai shani e sutgan gaw hpa akyu n nga ai. Dinghpring ai lam chyawm gaw, si ai kaw na mawai la na ra ai. Hkum tsup ai wa a dinghpring ai myit shi hpe woi awn na ra ai. Tara nlang ai wa chyawm gaw, tinang n hkru ai hta kadawng mat na ra ai. Myit malang ai ni a dinghpring ai myit shanhte hpe mawai la na ra ai. Hkalem hkalau ai ni chyawm gaw, tinang maw sha ai hta hkang mat na ra ai. Tara nlang ai wa si yang, shi myit mada ai lam htum mat nna, n hkru ai ni a marit ai myit hten mat na ra ai. Dinghpring ai wa gaw nni nkri kaw na lawt wa nna, tara nlang ai wa shi a malai hkrum sha na ra ai. N shawp ai wa a n-gup gaw htingbu wa hpe shayuk kau nga ai. Dinghpring ai wa chyawm gaw, chye chyang ai hte lawt lu na ra ai. Dinghpring ai ni nga mu nga mai yang, mare ting kabu nga ma ai. Tara nlang ai wa chyawm gaw, tara nlang ai wa hten bya hkrum yang chyawm gaw, garu jahtau nga ma ai. Grai chyeju kaba sai.